The reasons why Omoyele Sowore was released 24th of December. The reasons, the secrets. Everybody say, "Federal government don try o. Thank you, federal government o. At least finally they obeyed court rule." Na lie o. Na lie. All thanks to all the protesters and all thanks, biggest thanks to Omoyele's wife. She was the one. She was the rock behind it. She was the reason why federal government finally freed Omoyele Sowore. What happened? Una know say few weeks ago, she cry go meet America, say, "Abeg, abeg o, make una come to our rescue. Our children hope to see their father, which is Omoyele. Their dream na to spend Xmas with their father. Na one of the wishes, you know, say Oyibo dey like children." Oh, my voice, sorry. Come join all the protests all over the world. So, obodo oyibo people, ah, my voice, oh, enemy is a liar. I go cough this cough, continue this video. Hey, Buhari, wallahi tallahi. Your medicine no go work. The reasons why Omoyele Sowore was released 24th of December 2019. Una no know the reasons. Some people say, "Hey, finally, thank God, federal government finally responded or obeyed court rule." That was a lie. Omoyele was released because of the letter America sent to our Chief Justice Malami. The letter dem gave our Nigeria and the Chief Justice strictly warning that they want, it was written bold. In fact, na im una dey see so. Dem demanded for Sowore release. They narrated everything that happened because the wife ran to them for help. She narrated everything, explained everything. You know, tell them again, say, because of this matter, now they come bring new bill, say na hate speech, make they go hang them. Omoyele's wife stood strongly for her husband. We know say we all protested, but it was that call, it was that interview, it was that moment she went to America, cried, explained everything to them, begged them, pleaded with them to come. In fact, two gboza for Omoyele's wife. Gboza, gboza, gboza. Anyway, the reason why I dey make this video because of some brainwashed enemies of progress. Make they laugh with the parties like, make una tell Omoyele, make e just mind the business because e make e just forget this thing. Even some AAC people sef don give up. No be una dem dey put for guard room, no. No be una dem put for prison. Na Omoyele dem put for prison. But una don give up. So make him just forget the matter. Omoyele make dey pass through these pains. He insisted, even at that moment, the second time, make dem don release am now, this 24th. Una see say the few words wey even comot for him mouth now. The first one na revolution now. To tell una say this guy no dey give up. This guy na fearless. He no dey give up. Omoyele Sowore was the reason why Dasuki was also released. Like I said in my previous video, the video I did some hours ago, Dasuki is supposed to give us, supposed to compensate the family of AAC, African Action Congress. It was the call that Sowore's wife called America, cried to them. That was the reason why Omoyele was released alongside with Dasuki. If not, this federal government wants Omoyele Sowore, Dasuki especially, to die in the cell. They want Omoyele Sowore to die in the cell. If not, what was the reason why he was arrested in the first place? And why was Omoyele Sowore rearrested again in the court, despite all the court's rule, you know, all the, oh my God. I'm so happy today say Omoyele Sowore, you know, celebrated his Xmas with his family. I'm so glad. And we all are happy about the news. Federal government dey give theirself praises, fine, we don release am, this, that, that, that. Not only the news came out just in, this na just news that just, you know, surfaced on internet. Just in, not up to 3 hours ago, this news surfaced that American was the reason why he was freed. American was the reason why our so-called federal government responded or listened or decided, or I don't even know which grammar to put am. Like, that is American force our government. Nigeria, you know, the last time na this Buhari media, Buhari media head say, who are the Nigerians that are crying that Omoyele Sowore was detained? Ah, how many are they? They are not even up to 100. Nigeria has almost 200 million people. 100 people, 100 people is minus. 100 people is nobody. But when American, just a letter, just sheet of paper and biro, ink wey no reach 20 naira. Power pass power. If I like make I cough till my throat comot, I go deliver this video. Power pass power. Power pass. America indeed, dem dey rule the whole world. Na America dey rule the world. All the so-called courts, this court go free, this court go free, just manipulation, playing games around. Everything don finally clear. Everything is cleared now. We can see properly. Shame to federal government, shame to Nigeria government, shame to Baba Buhari. Shame to una. Una for no free am na. To let una know say America na im dey rule una. America, abeg, make una come impeach this person wey dey for Aso Rock, because this one no be Buhari. Even if na Buhari, we no need am. Make dem impeach am, because I no know which kind government be this wey na do me, I do you. Just because Dasuki arrested this man 1980 something o, he came into power now. He wan revenge wetin e happen to am. Fight me, I fight you. What of if Dasuki no dey alive? Who Muhammadu Buhari go rearrest and go arrest in revenge? Maybe go arrest im wife or im children. Just because Babangida gave an order to Dasuki to arrest Muhammadu Buhari in 1980s. Dasuki was, you know, obeying his master order, which was Babangida. That was what happened wey make Buhari never forgive and forget. It was Babangida that gave Dasuki the order to arrest Buhari. Buhari was arrested. And Buhari came. Nigerians, AAC people, I'm so happy. And I say make I drop this one because some people say, ah, finally, even some of our party, AAC, una never know say the order came from above. So make una no praise these people. No even tell them thank you, because na force dey push them to do this thing. They no do am from their mind. No be willingly. No be say na dem decide on their own. If not, why did they rearrest Sowore? What was the reason why Sowore was arrested in the first place? All the allegations laid on Sowore were all false. None was truth. Sowore was arrested just because na human rights, you know, activist, like, he was speaking for the whole Nigerians. That was the reason why he was arrested in the first place. He wasn't arrested because of maybe some stolen goods was found in his possession or some guns or some, you know, nothing like that happened. Just because he wants the whole Nigeria, the whole Nigerians to benefit from their father's land, from their land. Na democracy dem call am o. Oyibo no dey rule us, na we dey rule ourselves, but still we dey suffer. Original suffer. Oyibo no suffer us like this o. Oyibo no suffer us like this. Dem even try sef to carry our forefather that time go dump for America. If not, dem for no dey see anything like Black America now, make dey join hand dey rule the world sef, because Black America also dey rule the world. Oyibo even try. If no be Oyibo, we for no get Murtala Muhammed Airport. We for no get all the ogbonge ogbonge fine fine place for Nigeria. Even till date, if no be Oyibo dem go call, come say, come do road o, come do this, come do that. Can Nigeria do anything by theirself? When I mean Nigeria, I mean all these leaders, these shithole leaders, make dem no get head, make dem no want young people to rule. Can they do anything? If they go fit do something, they have been traveling for years. They go Oyibo country. No Oyibo country, make they never travel go. Na so Oyibo people dey suffer their people. Na so road no good. Na so light no good. If light no dey Oyibo country, dem go run go there, go dey take treatment. Nigeria hospital, you go see say person, if they admit you, you need to carry your generator come. They go dey use the candle take dey do surgery, candle take dey do operation. Then only in Nigeria, only in Nigeria. Dem go light stove take dey boil water. You go carry only malaria go hospital. When dem dey discharge you, you go carry typhoid, everything come back. Na for hospital na all the diseases dey. Dirty area. And we get president, we get governor, we get local government chairman. Then Sowore come say, no, this thing no go happen. These people don suffer enough. They say, who are you to speak? Oya, go behind bar. Gudu, gudu, gudu. 125 days pass. The very first day he was, you know, free, they rearrested him again the next day. This is the most lawless government I've ever seen. Buhari, you break record. Nobody don even compare with you for wickedness. You care for only the cattles and the Fulanis. That's all. You no care for all Nigerians. Even some parts of the Northerners, they hate Buhari so much. Buhari dey disgust them because Buhari is so tribalistic. See recently now, una see the biggest project wey wan go on for him hometown, Daura. That is not Nigeria president. Nigeria president supposed to be for everybody. Supposed to be for the Hausas, the Igbos, the Yoruba, the Fulanis, everybody. But Buhari just dey for only the Fulanis, just because he's a Fulani man. Buhari want to indirectly divide this country into different parts just because he no get the favor or rather the interest of Nigerians at heart. You just came 2015, everybody was thinking, ah, but maybe let's give him a try, you know. You came, you changed everything. You took us 100 years backward. If you leave, it will take us like 20 years to recover from all the damages you've caused during your tenure. Buhari, Babban Buhari. Wallahi. Ah, may God have mercy on this government, this present government. People that are supporting this government, men, I no know, maybe una eyes blind. Maybe una no dey see far. Everybody are suffering. Even people in abroad, people that are living overseas, they are also suffering. When you realize, when you think back, you have loved ones in Nigeria. You cannot be happy. Even if you are living in paradise, you're living in White House, you can't be happy when you think back, realize that all your family members are in the shit hole called Nigeria. In fact, make I just stop for this place. I don dey very, very, my mind sef don even dey, I don vex. Anyway, na the reason why I just make this video to tell people say Buhari or the federal government or the so-called Chief Justice Malami, they were not the reason why Sowore was freed. The permission came from above. The notice, or the order rather, the order came from above. It was five ogbonge men in America. When I mean ogbonge, number one, number one men in America, five of them came out, wrote that letter, sent it to Nigeria Chief Justice Malami with an immediate effect, like it was an order. No be say, please. They say, you know, make e no happen again and make e continue like this. Make dem begin dey obey the law. If dem say dem be democracy, you know, say dem dey copy Americans. Strictly warning. I read it. I was so impressed. I say, wow. So that was the reason why Sowore was quickly freed. The letter got to our Chief Justice on the 20th of this very month, and Sowore was freed 4 days after. You see how powerful the Americans are? You see? So Nigerians can obey law like this, abi? How I wish, how I wish the whole country will cry to America to impeach this imposter called himself Buhari. How I wish, because this man is just there for the Fulanis alone, just there for the Dauras, just there for his people. He care less about even the Northerners. Majority of the Northerners no love Buhari. Apart from the people who are benefiting from this government, the APC politicians, normal commoners on the streets in the north, not, believe me, 70% don't like Buhari. There are so many viral videos where they insult Buhari, make a video, make comedy, insult, you know, they are, everybody, we are sick and tired of this blood-sucking government, man. You care less about your citizens. Only cattle, cattle are number one. They want even bring meeting, talk to all the governors. Everybody must give cattle place to rear their cattle. Fulanis, rather, place to rear their cattle. We no get farm to give people to make, to go into agriculture. We no get farms to, you know, we no get land for hospitals. We no get land for things that make sense. But you carry cattle problem, come put am for inside Nigeria constitution, come dey say they are Nigeria, they are not benefiting from Nigeria for long, and let everybody give them place to range their cattle. For what reason? For where cattle matter don dey for Nigeria constitution? Where e dey? Na common, na personal business. Igbo man no go go for Hausa land now, say because him be Igbo man, he wan start him spare parts, make dem give am land. Where e dey happen? Even the one wey dey Igbo, dey for Hausa land, the Igbo man wey dey there, make buy him land with him money sef. When they start this their fight fight, Igbo man go run leave him land. Na the Hausa people go still come carry the land again. Na im Buhari come say make everybody give the Fulanis, the cattle, make they give them places, acres of land to rear their cattle. Say wetin happen? Say wetin happen? Make dem use am do schools, e good. Because na only the Dauras or the Fulanis na im dey exist. Other Hausa members no dey exist. Yoruba no dey exist. Igbo no dey exist. The Rivers State no dey exist. Yoruba, Adamawa, all these areas, they no dey exist. Only the Fulanis, the Dauras, na dem go benefit, go chop the national cake well well. Buhari, if this 2023 finish, no comot. If you comot, e go too pain me. Make you stay there till thy kingdom come. Since you want to rule till eternity, you wan rule till Jesus. This power wey Buhari get, the thing shack am like ogogoro. We never see president before. Why your own come dey different? Sabi sabi. Ojukokoro, sabi sabi make crayfish bend. Do 2000, no be 2020 we go enter 2, 3 days time. 23 go do na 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 na. Make you no comot, yeah? Make you stay there. Anybody now you wan lock, kuku lock all the whole Nigerians now. Make we see who you come dey form for, who you come dey give rules and regulations. Lock everybody. As we no get mouth to talk, no be only Sowore you go lock. Yeye people, una no wan free Sowore since. When dem give una better order from above, una free am, even free person make dem no ask una to free. Dazuki join body. Everybody, una come dey free people make dem no even ask una to free. Fear catch una, leave am. Na wow, Sowore strong o. Sowore don become bone to una neck. You see am? Bad no good. Make una stop bad, una no go stop bad. Dey do bad, dey do anyhow, dey do shakara, dey arrest am, rearrest, only person. Una just dey do anyhow, like say Sowore na criminal. Now when dem give una law for above, give una order from above, una quick quick, only 4 days. Dem wrote the letter 20th. Eh? 24th, una don release am. Eh? Can you imagine? I know say before the letter go reach their hand, e go take 2 days. Maybe dem write the letter, na 20 na im dey for the letter. E reach their hand 22. Then just 2 days make e reach. Maybe na even that 24th e reach their hand in the morning, in the evening dem release am. Sowore is a strong man. Ah, this our AAC, eh? Who no go, no know. Ah, Sowore, you go be my president, eh? It is well. Make I stop for this young, young jare. Na.